2006 yılında kurduk bu firmayı. Firmanın kurulum amacı da aslında teknoloji geliştirmekti. Otomotiv sektörüne yönelik teknolojiler geliştirmekti. İlk etapta denemek için kuruldu. Hatta resmi kuruluş daha sonra yapıldı. Ee, Otomotiv sanayisine yönelik ekipmanlar getiren Can Limited diye bir firma vardı. Bizim de ürün alıp sattığımız Pilot Teknoloji diye onun bayisi olan başka benim firmam vardı. Daha sonrası bu firmaları birleştirip bir yerden bir şey alıp satmayalım da kendimiz üretelim. Nasıl bir şeyler yapabiliriz diye bir deneme amacıyla kuruldu. Kısa sürede de bir şeyler üretilmeye başlandı. Yeni teknolojiler geliştirebilmeye başladık. Baktık güzel gidiyor, yapabiliyoruz biz bu işi. Daha da odaklandık, tek işimiz haline getirdik. Ve o zamandan bu zamana kadar da teknoloji geliştirmeye devam ediyoruz. Otomotiv üzerine yönelik kendi icatlarımız diyelim ağırlıklı. Onların üzerinden gidiyoruz. Bu ürünlerin en temel farkı Türkiye'deki diğer diğer teknolojilere göre en temel farkı her şeyin Türkiye'de geliştirilmesi birincisi. İkincisi de yabancıların ürettiği teknolojilere bir ek olarak tanımlanması. Yani örnek veriyorum Toyota'nın ürettiği bir araca ek bir teknoloji geliştirerek satıyoruz aslında. Bu da Türkiye'de bu tarz know-how gücünün ne kadar ilerlediğine bir örnek olabilir bizim firmamız. Ben ya çocukluktan beri zaten yazılım yapıyordum. Yani çok eskiden beri yazılımla uğraşıyordum. Alaylı olarak yazılımcılığa başladım. Yani neredeyse ilkokul seviyesinden itibaren yazılımla ilgileniyordum. Arkeoloji de hep bir heves. Yani okumak istediğim şey arkeolojiydi. Diğer işi çok iyi biliyorum. Bari keyfim için bir şey okuyayım istedim. Arkeolojiyi öyle okudum ama hep teknik işin içindeydim. Bu firmadaki de asıl görevim araçlardaki bu iletişim ara birimlerini çözümlemek ve onun üzerinde teknolojiyi planlamak. Daha çok hani vizyonunu ben kuruyorum gibi düşünebilirsiniz. Arkeolojiyle hiçbir alakası yok ama bana çok şey kattı. Bu cihazın yapılma amacı bir elektronik kontrol ünitesiydi. Yani araçlarda her sistemi yöneten bir elektronik beyin vardır. İşte motoru yöneten bir beyin var. ABS'yi, fren sistemini yöneten bir beyin var. Gösterge tablosunu yöneten bir beyin var. Bu da hepsiyle iletişime geçebilen bir üst beyin olarak tasarlandı. Bütün bu sistemlerden veri okuyan ve bu verileri istenildiği şekilde raporlayabilen bir altyapı. Aslında bir ürün değil de bir platform olarak tasarlandı. Farklı farklı işlere yönelik kullanılabilir ve programlanabilir. Araçlardan okuduğunuz verileri pek çok şeyde kullanabiliyorsunuz. Örnek veriyorum, İETT için veya daha doğrusu toplu taşıma sistemi için ürettiğimiz bir kara kutu donanımımız var. Burada sürücünün arabayı nasıl kullandığı, gaz pedalının yüzde kaçına bastığı, deposundaki yakıt seviyesi, harareti, şanzıman yağ sıcaklığı, pek çok veriyi okuyabiliyoruz. Mesela ani fren yaptığında ani fren bilgisini okuyabiliyoruz ki bu güvenli sürüş için önemli. Veya fren sisteminde bir arıza olduğunda doğrudan arızayı okuyabiliyoruz bu sistemle. Ve böylelikle sürüş güvenliğini sağlayabiliyorsunuz. Ama bir yandan da sürücünün gaz pedalının yüzde kaçına bastığı, hangi viteste gittiği, arabayı ne kadar ekonomik kullandığı ile ilgili verileri okuyup maliyetleri de düşürebiliyoruz. Ürünün asıl üretilme amacı buydu. Araçlardaki verileri aracın içinden değil de sadece uzaktan da görebilmeyi sağlayacak bir platform olarak tasarlandı. Bu donanımın üzerine, yani bu verileri okuyan donanımın üzerine de bir yazılım yapıldı. Bu yazılımda her sektöre farklı raporlar sunan, farklı ara birimlere sahip, farklı arayüzlere sahip bir yapısı var. Böylelikle bir iş makinesindeki önemli verileri değerlendirirken bir yandan da kiralık araba otomasyonu yapabiliyorsunuz. Yani araba kiralayan bir firmanın araçlarının kaç kilometrede olduğundan bakım periyotlarına kadar organize edebilmesini sağlıyorsunuz. En büyük avantajı binek arabadan motosiklete, iş makinesinden kamyona hatta trene kadar bütün araç tiplerine uyumlu bir sistem. Ve her birinden istenilen tüm verileri okuyabilen belki bizim şu ana kadar gördüğümüz kadarıyla dünyadaki tek cihaz. İETT'de kullanılan ve işte şu an Kocaeli Büyükşehir Belediyesi'nde kullanan bir kara kutu donanımımız var. Aslında aynı cihazın biraz değiştirilmiş hali, biraz daha güçlendirilmiş hali. Bu cihaz bu sürüş verilerinin tümünü uçaklardaki gibi kendi içine kaydediyor ama bir yandan da online olarak merkezi sisteme gönderiyor. Herhangi bir kaza olduğunda bunun tam olarak kaynağını bulabiliyorsunuz. Geçmişe dönük izleyebiliyorsunuz ve saniye saniye işte 100 kilometre hızla gidiyordu, frene bastı, 30 metre kaydı, işte bir şeye çarptı, şuradan hasar aldı gibi net bilgiler çıkartılabiliyor. Veya örnek veriyorum bu kazalardaki gibi aracın
kendi kendine gaz yediğini söylemişlerdi birkaç seferinde sürücüler. Bunun gerçek olup olmadığını anında görebiliyorsunuz çünkü kazanın oluştuğu andaki gaz pedal pozisyonu, gaz pedalın yüzde kaçına basıldığı, vitesi, freni, her şeyi görebiliyorsunuz. Bu yasal olarak da kullanılabilecek temel bir kayıt. Çünkü bir kara kutu donanımı bu ve aracın içindeki verileri kaydediyor. Her şeyi kaydediyor. Klima sıcaklığına kadar kaydedebiliyor. Kapı açık mıydı onu görebiliyor belediye otobüslerinde. Bir yandan da şu an bir belediyeyle yaptığımız bir çalışma, yeni alacaklar otobüslerde içeride kaç yolcu olduğunu da gösterebiliyor. Aynı sistem. Yani siz ne kadar yol yaptığını görürken, aracın yerini görürken bir yandan da aracın içinde kaç kişi olduğunu da görebileceksiniz. Böylelikle yakın bir zamanda bir durakta beklerken sizin beklediğiniz otobüsün ne kadar sürede geleceğini biliyorsunuz zaten. Şu anki yerini biliyorsunuz var olan sistemde ama kaç kişiyle geleceğini, daha sonraki otobüsü beklerseniz onun boş olup olmayacağını veya size gelecek 3 tane otobüs dolu geliyorsa alternatif rotaları, boş olacak alternatif otobüs durakları, otobüs hatlarını size söyleyebilecek bir sistem geliştiriyoruz. Yani hem sürüş konforunu arttıran, hem yolculuk konforunu arttıran, hem hukuki olarak insanların daha kendini güvende hissedecek ki bu sistemin çalıştığını gören sürücüler daha dikkatli davranmak zorunda kalıyor. Her anını görüyoruz. Hem de daha yüksek yakıt ekonomisi sağlayan, verimlilik sağlayan, filonun daha doğru yönetilmesini sağlayan bir altyapı. Faydaları yakıt olarak zaten çok ciddi düzeyde. Yani bizim cihazımızın, platformumuzun en büyük özelliği çok kısa sürede amorti ediyor kendini. Pek çok filoda 1,5-2 ayda bütün parayı çıkartıyor. Ondan sonraki bütün şeyler, getirileri size kar olarak kalıyor. Diğerlerinden farkı derken aslında pek rakibimiz yok açıkçası bu konuda. Çünkü her arabadan, daha doğrusu her araç tipinden veri okuyacağım diyorsanız biz şu ana kadar bulamadık bizimkine çok benzeyen bir şey. Belirli araçlardan belirli verileri okuyabilen cihazlar var ama tüm araçlar dendiğinde ki biliyorsunuz filolarda karışık cihazlar olur, araçlar olur. Binek arabası da var, iş makinesi de var. Tüm filoyu yöneteceğim diyorsanız bizim çözümümüz. Akıllı araba olarak kurguladığımız bir yapı aslında bu. Yani bu platformu biz 5 sene önce kurgulamaya başladığımızda bir akıllı araç konseptine kaydırmak niyetiyle başladık. Yani dünyada insanlar bu Internet of Things nedir diye düşünmeye başlarken biz bunun otomotiv sektöründeki bacağını hazırlamaya başlamıştık bile. Bulduğumuz çözüm ise evet araçlardan pek çok veri üretebiliyoruz. Bu verilerin size servis verebilecek, hizmet sunan veya sunabilecek herkese sizin izin verdiğiniz oranda paylaştırılması ve hizmetlerin kalitesinin arttırılırken fiyatlarının düşürülmesini sağlamak. Aracınızda bir arıza oluştuğu anda yolda giderken siz farkına bile varmamışken sizi bir servis arayacak ve arabanızda 2 nolu enjektör şaseye kısa devre yapmış. Lütfen sağa çekin bekleyin çünkü bu kritik bir arıza. Size servisi organize edip gönderiyoruz. Yolda tamir edilecek ve devam edeceksiniz diyebilir. Bunu yapıyor bizim sistemimiz şu an. Araçların yolda kalmasının sebebinin %90'ı yedek parça stoğunun araca götürülememesi. Yoksa arızaların çoğu yapılabiliyor ama arızayı bilmiyorsunuz. Hangi parça bozuk bilmediğiniz için götüremiyorsunuz. Bizim sistem doğrudan arızalı parçayı söylüyor. Sadece motorda değil. ABS'de, şanzımanda, her sistemdekini. Böylelikle aslında biz bozulmayan arabayı değil de araç üreticilerinin yolda kalmayan araba yapmasını sağlamış oluyoruz. Akıllı oluyor araba. Benim hastalığım şudur diye bilgi verebiliyor. Bir yandan da atıyorum lastiklerinizin havası indiğinde anlaşmalı olduğumuz veya olduğunuz lastik firmasına bu bilgiyi paylaşıyoruz sizin adınıza. Ve siz iş yerinde, ofisinizde çalışırken akşam belki de kaza yapıp zarar görmenizi sağlayacak o inik lastiğin sizden habersiz bir şekilde belki de tamir edilmesini sağlayan bir altyapı. Bir yandan da aracı nasıl kullandığınızı ölçümleyip size bir sürüş puanı hazırlayan ve bu sayede de sigorta firmalarından daha ucuza kasko ve sigorta yaptırabilmenizi sağlayan bir platform. Bizim amacımız otomotiv sektöründeki herkesin üstünde buluştuğu, kullanıcıların, üreticilerin, tedarikçilerin, yan sanayicilerin, herkesin üstünde buluştuğu bir platform yaratmak. Aslında ya buna Connected Car diye tabir ediyor tüm dünya ama biz buna platformların birleşmesi diyoruz. Her sektörün, otomotiv sektöründeki her birimin diyeyim, kendine ait bir platformu var. Biz bu platformları birleştireceğiz. Herkesin daha kaliteli hizmet verebildiği, müşteriye doğrudan ulaşabildiği fakat
daha ucuz fiyatlarla, daha az maliyetlerle aynı zamanda da hizmet sunabildiği bir yapıya döndürmek istiyoruz. Bizim belirli çözüm ortaklarımız var. Biz bir ara birim olarak ürettiğimiz bir ürünümüz daha var. Yani araçtan veriyi okuyup dışarıya bir port üzerinden gönderen ve ucuna takılan başka bir cihaz tarafından bu verilerin okunmasını sağlayan bir ara birimimiz var. Bunu belirli çözüm ortaklarımız bizden satın alıyor ve kendi yazılımlarıyla çalıştırıyor. Bu çözüm ortaklarımızdan biriyle mesela Suudi Arabistan Elektrik Şirketi'nin bütün araçları bu sistemle takip ediliyor. Bizim oradaki görevimiz ise bu araçların işte yakıt bilgisinden dediğim gibi kilometre, gaz pedalı, ekonomik sürüş hatta emniyet kemerine kadar okunmasını ve uzaktan raporlanabilmesini sağlamaktı. Yaklaşık 10.000 araçlık bir proje ki başlangıç için 10.000 araç istendi. Mesela orada sürüş güvenliği çok önemli. Sürücülerin emniyet kemerini takıp takılmadığını kontrol edilmesi gerekiyor. Herhangi bir sensör takmadan doğrudan aracın kendi kontrol üniteleriyle haberleşip, montajı da 10 dakika falan sürüyor zaten. Emniyet kemeri, gaz pedalı, toplam kilometre gibi bilgileri alıp elektrik firmasına iletiyoruz. Bu ürünü ilk yaptığımız zamanlardan birinde dünyaca ünlü bir araç üreticisi bizim ürettiğimiz ürünlerden birini arıyormuş. Kendileri davet ettiler. Ürünün ne olduğunu görebilmek için. Götürdük. Bir hafta gibi kısa sürede onlara uyumlandırdık. Bununla ilgili 2 sene boyunca çalışma yaptıklarını bildiğimiz bir firma. O sırada toplantıda konuşulmuştu. Yani firma global bir firma, araç üretiyor ve bu teknolojiyi 2 senedir uygulamaya çalışıyor kendi araçlarında. Biz bir haftada yaptık. Önlerine koyduk. Test etmeye başladılar. Testler başarılı geçti. Daha da zorlayarak test etmeye çalıştılar. Onlar da başarılı geçti. Fakat süreç 1,5 yıl sürdü. Yani teknik olarak yaptık, becerdik, önlerine koyduk fakat görüşmeler 1,5 yıl sürdü. En son görüşmede şeyi fark ettik. Yani bu iş bizim Türkiye'de bu cihazı üretmemizle ve adımızın global firmalar arasında yer almaması yüzünden uzuyor bu kadar. En son dedik ki yani bu global firmalardan herhangi birine soramayacağınız hiçbir soruyu bize sormayın. Çünkü sorduğunuz soruların çoğu mantıksız. Bu işi yapmak isteyip istemediğinize karar verin. Çünkü bugün eğer böyle bir karar vermezseniz biz rakiplerinize gitmeye karar vereceğiz. Bu tehditten sonra açıkçası iş yürüdü. Cihazları taktık. Cihazlar belli bir süre üretimde kaldı. Ve rakibi çıkmadı. Şuna inanıyorum. Oraya gittiğimizde biz bir Türk firması olarak değil de yabancı bir firma olarak gitseydik 15. günde sözleşme imzalanmış olurdu ve o 1,5 yıllık sıkıntılı süreci yaşamamış olurduk. Hak da veriyorum. Türkiye'de çünkü böyle teknolojiler çok göz önünde değil. Bizi iyice test etmiş oldular. Şu an ne üretirsek kabul ediyorlar. Bir sıkıntı da yaşamıyoruz. O süreç çok sıkıntılı. Yerli üretim yapan diğer herkese de tavsiyem zaten sabretmek gerekiyor Türkiye'de. Çünkü Türkiye'de bir şey yapabilirsiniz, teknoloji üretebilirsiniz ama buna önce kendimizi inandırmamız gerekiyor. Sonra insanları inandıracağız. Bu süreci atlatmak için biraz sabırlı olmak gerekiyor. Temsa yakın bir zamanda bütün araçlarında bizim sistemleri seri üretime koyacak. Böylelikle satış sonrası hizmetlerdeki maliyetlerini azaltacak. Brisa ile yaptığımız bir çalışma var. Bu çalışma sayesinde daha kaliteli hizmet verecek ve müşterilerin lastiklerini kontrol altında tutabilecek. Maliyetler de düşürülecek. Bunun gibi pek çok otomotiv firması artık bu platformun içine yavaş yavaş girmeye başladı. Ve bunu dünyada belki de bu kadar hızlıca gerçekleştiren ilk projelerden biri bizimki olacak gibi görünüyor. Yani bu kadar farklı sektörü bir platformda birleştirmeye çok uğraşıyorlar dünyadaki diğer rakiplerimiz. Ama Türkiye'de biz bunu şimdilik becerdik gibi görünüyor. İşin içinde Microsoft gibi, Vodafone gibi dünya devi çözüm ortaklarımız da var. Onların da desteğini alıyoruz. Teknik destek olarak alıyoruz. Yani Vodafone bizim anlaşmalı olduğumuz operatör firması. Microsoft bu bulut bazlı teknolojilerini kullanıyoruz Microsoft'un da. Ama bütün teknolojiyi biz geliştiriyoruz. Türkiye'de biz kendimiz yapıyoruz.